Lebih baik daripada tangan di bawah. Mat, entong ini bukan ngemis. Entong cuma mau cari sumbangan buat musola kita. Alah, akal-akalan lo aja. Sini duitnya mana? Ntar kasih dong. Alah, kasih bang, gua tabuk. Iya, Pok. Iya nih. Makasih ya, Pok. Aduh, maaf ya, Pok. Ayo pakai tangan kiri, habis tangan aja lagi kesleo. Oh, nggak apa-apa deh. Makasih ya, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu, Tang. Pelan-pelan. Tangan mah masih kesleo. Iya. Aduh, aduh. Lu gila ya, Tong, ya? Masa tangan mau lo pelintir? Kalau kata bahasa Lorat bagaimana? Ye, emak. Barusan Pak Ustadz bilang kan, Tong, tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Yadul ulya khairun min jadi sulfa. Makanya entang pengen jadi anak yang baik. Masya Allah, lu Tong. Lu setiap pulang ngaji ada aja yang lu bawa. Yaudah sana, masuk deh. Ye. Beneran nih. Kok tangan gue baik? Bu, minta Bu, 1.000 kek, 2.000 kek. Ibu terima kasih Bu ya, biar panjang umur Bu. Alhamdulillah. Yang satu jangan manis-manis, Pak. Iya. Lu Tong, kenapa? Tong pergi main dulu ya. Ya udah, lo pergi main sono, tapi pulangnya jangan kelewat sore ya. Iya. Tunggu, Tong. Nih, duit bakal lo jajan. Takut lo di jalan ntar kausan lagi. Nih. Hehehe. Lo ada-ada aja, Tong. Tadi pas salaman tangan gue lo pelintir. Sekarang lo pelintir lagi pas nerima duit. Ya emak, kan tadi Entong bilang tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Hehehe. Yaudah ya, Mak. Entong berangkat dulu ya. Ya udah, lo jangan jajan sembarangan ya. Ya udah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, tangan lu jangan lu pelintir lagi dong. Aduh, ntar malah kesleo lagi. Hati-hati, Tong. Makasih, Bang. Terima kasih. Baik bener tuh abang tuh. Buset. Entong tuh. Waduh. Ini Bang Samin kan? Samin, tawan juga akhirnya, Tong. Kok Bang Samin ngemis? Katanya Pak Ustadz, kita lebih baik memberi daripada meminta. Yadul ulya khairun min yadi sulfa. Lebih baik tangan di atas daripada di bawah. Bang Samin kepepet. Kalau kagak begini, Bang Samin kagak makan, Tong. Bang Samin, ya. Entang ada akal. Bang Samin mau dapat uang kan? Mau, Tong, mau. Bang Samin, tunggu dulu ya di sini. Ya. Si Entong bener baik bener. Macane apa Bapak kek? Sumbangan buat renovasi musola. Pira. 10 juta. 10 juta. Kecil. Ya kecil, tak kira 1 miliar. Jadi Bang Rohmat bener mau ngasih? Ya kasih dong, apalagi buat dunia akhirat. Ini Bang Rohmat, 10 juta dari Pak Rohmat. Ente besok datang lagi ya? Waduh, besok. Lah ya iyalah, Kang Salim. Orang mungkin ya 10 juta ana duit nang omah, anane nang bank. Ya udah deh, besok juga nggak apa deh. Tapi yang bener nih. Tenang aja. Ya udah, kalau gitu ayo pamit dulu. Lu bawa deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, Tong, lu berdua pada ngapain ini, Tong? Bang Samin, kita berdua ini pengen cari sumbangan buat ngerenovasi musola kita. Oh, iya. Ntar, kalau udah ada pendapatannya, kita boleh ambil 12,5%-nya. Kan gede pahala, ya kan? Betul. Tangan di atas. Jadi ngambilnya begini. Kalau begini namanya minta kan? Betul juga, Tong, kata lo, Tong. Benar, benar, benar. Bang Samin. Oh, ini buat Bang Samin? Iya. Tungguin. Ini ngapain gue ini? Nungguin orang. Oh, nungguin orang. Pak. Lah, tuh orang jalan aja ya. Nggak ada kalah kali ya. Makasih, Bang. Pak, ini, Pak. Dapet. Makasih. Ini, Pak. Lah, angkat tangan aja, Bang, gue tembak. 20.000. Makasih, Pok. Kalau begini caranya gue sampai sore gak bakal dapet duit ini gue. Asal nyelonong lu, gue kapan masuknya? Bos, mau ngapain nyari si Entong? Mau sedekah sama si Entong. Kalau sedekah tuh jangan sama si Entong, sama Aye aja. Aye tuh anak yatim, malah yatim piatu. Emak babe lu kan masih hidup, Cup. Ada juga di kampung. Aye nih tinggal sini sama nenek Aye. Bos, kalau mau sedekah jangan sama si Ucup. Dia mah yatim piatunya bohongan. Mendingan ame Aye aja. Ntar duitnya Aye kasih sama si Entong. Kan sama aja. Gua itu bukan mau sedekah sama si Entong, tapi gua mau malakin si Entong. Siapa tahu dia punya duit. Ayo pergi. Yuk. Cuy, ngakunya aja anak juragan. Taunya tiap hari kerjanya bokek, bokek. Amit. Siti! Pergi, jalan! Dengar gak? Ibu, ibu. Waduh, Tong, ini bisa gawat nih. Bisa bokeh gue gak dapat duitin dari tadi. Gue pindah. Ya. Hah? Gila ya Sintong nih. Masa dia jadi pengemis sama kayak Ipe? Makasih. Yayang malu-maluin aja deh. Yayang, muka lo loyang. Yaudah, ayo, samperin. Tong, lu kok jadi pengemis sih? Lu lupa apa pesannya Pak Ustadz? Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Mat, Entong ini bukan ngemis. Entong cuma mau cari sumbangan buat musola kita. Gua kasih, gua tabok lo. Iya. Nih. Sini lu. Sini. Wah. Berani-beraninya lu ngambilin duit musola. Brengsek lu. Kalau lu mau duit, lu usaha kayak dia. Hah? Sini duitnya. Pergi sono. Pergi. Brengsek lu. Rasain, syukurin. Kecil-kecil udah mau nyaingin gua. Tampol aja, Bang, tampol. Nih, Tong. Duitnya gua balikin. Tapi gua minta seceng nih buat beli rokok. Iya. Ikhlas nih? Ikhlas. Ya udah, makasih deh. Arang sebatang, Bang, rokoknya. Arang sebatang. Udah ya, makasih ya. Jangan sama Tong. Aduh. Sabar ya. Iya, nah ini nih mungkin nih. Neng. Makasih, Bang. Neng. Ada apaan sih, no, rame-rame? Masuk surga, surganya masuk. Ayo. Anak gue si Ipe sama si Entong. Waduh. Anak tuh. Apa-apaan nih? Entong, ngapain lu ngajarin si Ipe ngemis? Hah? Kemarin lu ngajarin dia dagang keliling. Sekarang ngajarin minta-minta. Pok, Entong ini gak ngajakin dia. Dia aja yang mau ikutan. Ih, lagian juga kita ini mau minta sumbangan buat renovasi musola. Iya, Mak. Iya, Mak, diem lo. Kalau sampai orang kampung tahu lu kayak gini, muka Mak mau taruh di mana? Apa kata mereka? Gua kagak sudi makan duit ginian. Ayo kembaliin. Udah, pulang. Pok, duitnya buat saya, Pok. Nih, makan nih duit. Pok, makan, Mak. Pok, woi. Tong, muka gua, Tong. Kaling-kalingan, Tong. Tong.